Николай Куулар, «Ак биле кара». Чайның изиин шалыңындан билип, кыштың соогун хыраазындан билип, ийи күчүтен төнчү чок адаан-мөөрейин үргүлчүлеп чоруур. Ол демисел чер-делегейге амылыг чуртталганың тыптып келгенинден бээр азы ооң мурнунда-даа эгелээн бооп чадавас. Оларның аттары ак биле кара. Кижи бүрүзү бо ийи күчүтенниң кезик чамдыызы болуп, бирде бирээзиниң онаанга барып, бирде өскезиниң онаанга барып, кончуг улуг сегиржип алыышкындан чайлаар харыы-даа чок, чүгле кандыг туруштуг болурун кичээп, назынының ынай хуусаазын, хөлзээзин диңмиттиг чурттап эрттирер. Иениң арыг аа сүдү, уяранчыг өпей ыры, изиг ынакшылы кижини төрүмелинден актың талалакчызы кылдыр чаяаза-даа, амыдыралдың ээр-дагыр оруктарынга караже чайгыла бээрлер кайы хөй. Ак биле кара ол ийи күчүтен чок чүве болза, амыдырал дээр оюнчукта алыс утка-шынар чок апаар ирги бе?